Tõnd pʋʋsda CVK jatbã fãa tɩ Wẽnnaam maan neere. Nous vous saluons, chers téléspectateurs, et nous prions que Dieu vous fasse du bien. Wẽnnaam le maana tõnd ne tɩ le paam taaba na le kẽng taoore ned leçon biblique. Dieu nous a permis, il nous a fait cette grâce de nous retrouver afin d'examiner notre leçon biblique du jour. D pʋʋsda CVK taoor dãmbã barka lohorum ninga b sẽn kõdo tɩ tõe n lagem taaba kẽng taoor ne émission kãngã wã. Et nous disons merci également aux responsables de CVK pour nous avoir accordé donc ce temps pour examiner la leçon biblique. Tõnd rũndã leçon biblique koe-zu-kãsengã yetame bũmb nins sẽn n be wẽnd-doogã pʋgẽ rũndã wã no-yak n paalga. Et le thème d'aujourd'hui est intitulé comme suit: Actualité de l'Église, un nouveau départ. Tõnd sẽn na n lagem taab n ges bũmb ningã yeta tõnd bala bɩ zak fãa lebg wẽnd-doogo. Et aujourd'hui, le sujet est intitulé Chaque famille, une église. Tõnd sũ-bĩngr koɛɛga bee tʋʋma 63. Le verset à retenir se trouve dans Acte 16, verset 31. A yeta beene la b leokame n yeele tẽ Zu-soaba Zeezi la yãmb ne yir-dãmb na paam fãagre. Paul et Silas répondirent: Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Yaa Pol ne a Sɩla n sɩd leok nin-kãngã n yeela bala sã n tẽ Zu-soaba Zeezi fo ne yir-dãmb fãa na paama fãagre. Alors c'est Paul et Silas qui se sont donc adressés à cette personne-là de croire au Seigneur Jésus et il sera sauvé, non seulement lui, mais et toute sa famille. Tõnd karenga leçon wã yãka a zãmsgã tʋʋma chapitre 15 verset 15 ne tɩ ta 16 la 64 n 34. Et l'auteur donc de la leçon du jour s'est inspiré de Actes chapitre 16, versets 15 à 17 et Actes chapitre 16, versets 28 à 34. Tõnd zãmsgã na kẽndra yaa bũmb a yiibu la na lagem taaba n ges. Et la leçon a deux points dans son plan aujourd'hui. Pipi soaba yeelame Wẽnnaam saagr zak yĩnga. Premier point, le plan de Dieu pour la famille. Yiibu bɩ zak fãa lebg wẽnd-doogã. Deuxième point, que chaque famille soit une église. Tõnd sɩngr koɛɛgã yetame zak yaa neb sẽn naag taaba n tar rogem ne taab sẽn tũud ne zɩɩm walla kãadem sẽn tar kamba walla sẽn ka tar kamba yaa zaka pʋg-kõore walla rao-pag sẽn ki yẽ ne a kambã yaa zaka. À l'introduction, il est dit ceci: la famille regroupe des personnes ayant des liens parentés par le sang ou par alliance. Le couple avec ou sans enfant est une famille. Une veuve ou un veuf avec ses enfants est une famille. Rẽnd d sã n gomd zak yelle gomda rao ne pag sẽn kẽ kãadem b sã n tara kamb walla pa tar kamba b boonda yẽ tɩ zaka. Et lorsqu'on parle d'une famille, il s'agit donc d'une union entre l'homme et la femme, qu'ils aient des enfants ou pas, ça constitue déjà une famille. La zaka pʋga ned a yembr tõe n yãk raoa walla pagã tõeme n maan kaalem n bas ned a yembrã la yẽ ne kambã me sẽn le naag taabã ket n yaa zaka. Et il peut arriver qu'un des partenaires soit veuf ou veuve, mais ensemble avec les enfants, ça constitue encore une famille. Yaa ne tɩ leçon a rat n tall tõnd leçon biblique rat n tall tõnd dũnã tɩ tõnd bãng tɩ Wẽnnaam tara yã saagre zakã yĩnga. C'est pourquoi la leçon du jour voudrait donc tirer notre attention par rapport à la famille qui est précieuse aux yeux de Dieu parce que Dieu a un plan pour la famille. La tɩ yib soaba t'a rat n yeel tõndo tɩ zak fãa tog n lebga Wẽnnaam doog Wẽnnaam sɛgb Wẽnnaam tõe n sɛgb nebã zĩiga. Et en deuxième lieu, chaque famille doit devenir une église, un lieu de rencontre entre Dieu et les hommes. Yaa rẽ tɩ d na n kẽng taoore ned leçon wã pipi no-kẽndrã sẽn yeele Wẽnnaam saagr zakã yĩnga. Le plan de Dieu pour la famille. Zakã tʋʋmda yaa tɩ yɩ buud Wẽnnaam yĩnga yikr tãab n 14 yikr piig n wɛ la a Zeezi kaset soaba tẽng zugu Mark num piila wɛ tʋʋma yembre nii zaka mamsda Wẽnnaam tẽngã zugu la a segdame n zã bũmb nins Wẽnnaam sẽn naana wa sẽn zems Wẽnnaam noyã sã n yaa ne vẽnegr nu n wɛ wã neb nins fãa. B sẽn fãaga lebga Wẽnnaam zaka neba. Fo zaka bɩ Wẽnnaam saagrã pʋgẽ bɩ bõe la fo segd n maane tɩ fo zaka ket n tõe n na n Wẽnnaam saagrã pʋgẽ. Alors, le premier point qui est intitulé Le plan de Dieu pour la famille dit ceci. La famille est un cadre voulu de Dieu pour accomplir sa volonté sur terre. Sa mission, c'est être un peuple pour Dieu. Selon Exode 3, verset 12, Exode 10, verset 9, et un témoin de Jésus-Christ sur la terre, selon Marc 5, verset 19, Acte 1, 8. Elle représente Dieu sur la terre et doit gérer selon les consignes de Dieu, la création. Selon Apocalypse 5, verset 9, tous les rachetés forment la famille de Dieu. Ta famille est-elle dans le plan de Dieu? Que dois-tu faire pour que ta famille réponde encore au dessein de Dieu? Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Rũndã leçon wã ratame tɩ maam la yãmb tags tõnd zagsã yelle. La leçon voudrait que chacun de nous ait une pensée particulière sur nos foyers, nos familles. Bala Wẽnnaam sẽn tilg zakã, Wẽnnaam tara yãabo n dat n tall zakã t'a kẽ yãab kãng pʋga. Parce que Dieu étant le fondateur ou l'initiateur de la famille a une vision pour la famille. Wẽnnaam yãaba ka tɩ raoã bɩ pagã bala raab maan zakã pʋgẽ ye. Wẽnnaam yãaba yaa tɩ bãmb raabo dat n vigla bũmb ninga bãmb sẽn data zakã pʋga t'a tõog n yɩ. Et la volonté de Dieu n'est pas la volonté de l'homme ou la volonté de la femme, mais c'est que Dieu a un plan, a une vision qu'il voudrait donc établir ce plan-là dans cette famille. Yaa rẽ tɩ tõnd sã n karem yikr chapitre 3 verset 17 ne yikr 17 wã, b gomda ne tõnd tɩ Wẽnnaam daaba yaa tɩ zaka yɩ tʋʋmd yaa tɩ yɩ Wẽnnaam buud Wẽnnaam yĩnga, welg toor Wẽnnaam yĩnga. Et selon Exode 3, verset 12 et chapitre 10, verset 9, c'est d'être un témoin, c'est d'être une famille, un peuple mis à part pour Dieu. Yaa Wẽnnaam n welg b toore bãmb yʋʋrã yĩnga. C'est Dieu qui les a mis à part pour son nom. La tõnd sã n karem Mark nuu piila wɛ ne tʋʋma yembre n nii wã. Et si nous lisons dans Marc chapitre 5, verset 19 et Acte 1, 8, A Wẽnnaam yãaba la Zĩ-Kirist yãaba yaa tɩ tõnd yɩ bãmb kaset rãmb tẽngã zugu. La vision de Dieu, la vision du Saint-Esprit, c'est que nous soyons donc des témoins de Christ sur la terre. Yaa rẽ t'a Zĩis sẽn wa n maan b tʋʋmdã fãa n sɛ na n zẽk n kẽngã ba wã nengẽ tʋʋma yembrã b wilga karen-biisã tɩ b pa Zerizalɛm n dee pãnga n tõog n yɩ bãmb kaset rãmba. Bala b yãaba ra yaa tɩ zak fãa yɩ bãmb kaset soaba. C'est pourquoi lorsque Jésus, notre Seigneur, a fini donc son ministère sur terre et qu'il devait s'en aller, il a donné donc des recommandations dans Acte 1, 8 et qui consistait à établir le plan de Dieu dans les familles parce que la vision de Dieu, c'est que toutes les familles soient pour Dieu. Rẽnd tõnd tõe n yeelame tɩ zakã mam yaa Wẽnnaam mamsgo dũniyã zugu bɩ d yetɩ tẽng zugu. Nous pouvons dire que la famille est une représentation de Dieu sur terre ou dans notre pays. Rẽnda togd n zãag bũmb ninsi Wẽnnaam sẽn ninga nugẽ wã neere. Bala a ka ned yaar ye, a yaa ned sẽn n représentd Wẽnnaam dũniyã zugu. Alors, il se doit, ou cette famille se doit donc de bien gérer les affaires ou les consignes que Dieu lui a données, parce qu'il n'est pas n'importe qui. Et cette famille représente Dieu sur la terre. Rẽnd fo sã n wa ba sã n yaa wa fo yaa tẽnga wa tõnd tẽnga sã n yãk fo tɩ fo togd n tɩ yɩ tẽnga représenta tẽnga to fo ka togd n maan sẽn noom fooma ye, fo maanda sẽn tʋm b fooma sẽn noom bãmba la b sẽn tʋm fo tɩ fo wa maan bũmb ninsã wã. Et nous devenons ainsi comme des ambassadeurs qu'on envoie dans d'autres pays. Un ambassadeur est tenu à respecter et à promouvoir. ce qu'on lui a donné comme mission, à mettre en application ce qu'il a comme mission à faire dans ce pays-là. Rẽnd zak fãa pʋga, sã n yaa ra wã, sã n yaa paga, sã n yaa kambã, sã n yaa yãmb paoongã, sã n yaa y pãnga, sã n yaa bũmb ning fãa yãmb sẽn tarã, yaa Wẽnnaam paoongã b sẽn dɩk ning yãmb nugi tɩ yãmb togd n zãag wa sẽn zems Wẽnnaam noyã. Donc, dans chaque famille, la femme, l'homme, les enfants, les biens matériels, financiers que vous avez, vous êtes une représentation de Dieu sur la terre et vous devez donc le gérer conformément aux principes de Dieu. Tõnd sã n karem wilgr chapitre 9, verset a wɛ wã, a yetame tɩ neb nins fãa b sẽn fãaga lebga Wẽnnaam neba, zaka neba. Apocalypse 5, verset 9 nous dit que tous les rachetés sont devenus donc les formes, la famille de Dieu. Rẽnd tõnd sã n yaa Wẽnnaam zaka nebã, tõnd yel n maanesmã, tõnd vɩɩmã pa togd n yɩ wa neb ninga sẽn ka b Wẽnnaam zaka neb ye. Et si nous sommes donc membres de la famille de Dieu, notre façon de vivre, notre vie ne doit pas être comme ceux qui ne font pas partie de la famille de Dieu. Tɩ leçon wã gʋlsda sokd maam la yãmb yaa: fo zaka bee Wẽnnaam saagrã pʋgẽ bii? Et la question que l'auteur nous pose est la suivante. Ta famille est-elle dans le plan de Dieu? Rẽ yĩnga bũmb ning fãa sẽn maan mam zakã pʋgã wala yãmb zakã pʋgã, a tũuda Wẽnnaam noyã la zemsa wa Wẽnnaam représentant sẽn be sẽn togd n tʋm to-to. Est-ce que tout ce qui se passe dans ma famille, dans ma vie, dans ta famille, est-ce que cela est en accord avec le plan de Dieu, puisque tu es un représentant de Dieu sur terre? Rẽ bõn-kãng kɩtame tɩ maam la yãmb tõnd tog n tagsame sã n mikame t'a ka wotone weel la wakat ket n beem tɩ tõnd tõe n lebg n maneg tɩ tõnd vɩɩmã la tõnd zaka tõe n yɩ n zĩnd Wẽnnaam saagrã pʋgẽ. Et si ce n'est pas le cas, si nous ne sommes pas dans le plan de Dieu, selon les desseins de Dieu, nous devons donc faire demi-tour et remettre les choses sur des bonnes rails et remettre les choses aux normes pour pouvoir donc plaire au Seigneur. Yaa rẽ tɩ pipi no-kẽnd ra basdame n yeele bõe la fo segd n maane fo zaka tɩ fo zaka ket n naag Wẽnnaam saagrã pʋgẽ. Et maintenant, la question est la suivante. Que dois-tu faire pour que ta famille réponde encore au dessein de Dieu? Rẽnd maam la yãmb yem rebr fãa togd n lebg n gesad zagsã pʋse yaa bõe la tõnd tog n lebg n manege bog n ka bɩ a zĩigẽ na yɩl tɩ tõnd kell n zĩnd Wẽnnaam saagrã pʋga. Et nous devons donc voir dans notre famille quelle est la chose qui n'est pas à sa place. Qu'est-ce que nous devons revoir pour corriger, pour pouvoir être dans le dessein de Dieu? Yiib no-kẽndrã so yetame bɩ zak fãa lebg wẽn-doogo. Deuxième point, que chaque famille soit une église. Neb nins sẽn paam fãagrã fãa miime t'a tɩ Wẽnnaam neb nins sẽn paam fãagrã fãa miime tɩ t'a a yaa Wẽnnaam zaka neda, Kirist wẽn-doogo, Kirist neda sẽn sakd Kirist la a gãt kãabg ninga b sẽn n be tʋʋma 191 kãnkẽ a vɩɩm la a pʋʋsgo a zak neb fãagr yĩnga, a vɩɩm la a pʋʋsgo a zak neb fãagr yĩnga sẽn deng a zaka nebã fãa fãagrã, a maandame t'a zaka yaa pʋʋsg zĩiga lagm n taa ne Wẽnnaam zĩiga, a vɩɩ wa sẽn n zems Wẽnnaam goama woto Wẽnnaam vẽenemã la b nonglmã na n yãaga a sũurã la a zaka pʋgẽ n tees yagsã woto Kirist tẽed zaka na n yɩ wẽn-doogo sẽn be zaka pʋgẽ tẽngã pʋgẽ. Tõnd ned kam fãa sã n vɩ wa Kirist, tõnd zakã na n lebga wẽn-doogo. Alors, le deuxième point de la leçon nous dit ceci: chaque famille, une église. Chaque racheté sait qu'il est de la famille de Dieu. L'église, le Christ. En obéissant à Christ et fort de la promesse de Acte 16, 31, le chrétien vit et prie pour le salut des membres de sa famille. Avant la conversion de tous, il fait de sa maison un lieu de prière, de communion avec Dieu. Il vit selon la parole de Dieu. Ainsi, La lumière et l'amour de Dieu vont rayonner de son cœur et de sa maison vers les voisins. Ainsi, la famille chrétienne sera le prolongement de l'Église dans le quartier, dans le village, dans le quartier, dans le village. Si chacun de nous vit comme Christ, notre maison deviendra une église. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. B ka na yakemda yiib n soabã lesẽ wã gʋlsdba kell n kẽngã taoor n na n wilg tõnd tɩ tõnd ned kam fãa zaka togd n yɩ wẽnd-doogo. Dans ce deuxième point de la leçon, l'auteur continue donc à nous interpeller, nous rappeler que chaque famille doit constituer une église. B tɩ ned ning fãa sẽn paam fãagã ne a Zezi Kirist zɩɩmã miime t'a lebga Wẽnnaam zaka neda dat yeelame t'a lebga wẽnd-doogo. Tous ceux qui ont été rachetés par le sang de Jésus sont devenus membres de la famille de Dieu et aussi est devenu membre de l'Église qui est sa famille. La b yeelame tɩ Kirist ned ninga fãa sẽn sakd bũmb ninga sẽn be tʋʋmã 13 n wa tõnd sũ-bĩngr koɛɛgã sẽn gom ne tõndã tɩ ned ninga fãa sã n bɩs tɩ Zu-soabã Zezi Kirist la fo ne yir-dãmb na paam yãmb ne yir-dãmb na paam fãagrã a sã n kos sugrã bõn-kãngã lebga a zu-loɛɛga. Alors, tous ceux qui obéissent à cette parole, c'est-à-dire se convertir et avoir sa famille se convertir, juste après la conversion, ça devient aussi une charge, une préoccupation de faire de ton entourage des disciples. Rẽnd a na n pʋʋsame la kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tẽegb nugu tɩ bõn-kãngã pida zakã pʋga buudã pʋga a yagsã pʋga. Et à cet effet, le chrétien va se mettre en prière, le chrétien va se mettre à l'obéissance de la parole de Dieu pour que son entourage, sa famille, pour que tous ceux qui sont autour de lui puissent se donner au Seigneur. Tõnd sã n na n kelg neb kaseto sẽn kos sugri kẽer sugrã kosgo yaa b zaka soaba walla pagã bɩ ra wa n kos sugri t'a yel-manesmã kɩt tɩ b yã a Kirist vɩɩmã pʋgẽ tɩ bõn-kãng taka ned tɩ wa ta wa bãmb pʋgẽ. Généralement, quand nous écoutons des témoignages de conversion, nous remarquons que un des partenaires, soit la femme, s'est converti premièrement et sa manière de vie, sa vie est un témoignage qui a amené donc son mari dans le Seigneur. Ou vice-versa, soit le mari est chrétien avant et sa façon de vivre a été un bon témoignage qui a amené la femme à se convertir. Wa tõnd sã n zoe n dɩka d vɩɩmã n kõ Zeezi ya Wẽnnaam zakã ne tɩ tõnd zakã togd n yɩ wẽnd-doogo tɩ tõnd sẽn wa n na ka kos sugrã tõnd pa kõt sugr ye la baa ne tõnd sẽn kos sugrã tõnd ket n kẽngda taoor n ka kõt sugr ye tõnd ka tõe kɩt tɩ tõnd zakã lebga wẽnd-doog ye. Alors, si nous nous sommes convertis, et avant notre conversion, par exemple, nous étions de ceux-là qui ne pardonnent pas, et après notre conversion, nous demeurons toujours dans cet état de fait, c'est-à-dire nous ne pardonnons pas, nous ne donnons pas un témoignage pour que quelqu'un puisse accepter le Seigneur. Rẽndame tɩ nebã taabã yã tekr sɩd fo sẽn paame fo sẽn lebg Wẽnnaam zaka neda n vɩ wa Wẽnnaam zaka neda tɩ bãmb bõn-kãng yam leo tõe n yõkba tɩ b rɩk vɩɩmã kõ a Zeezi. Il faut avoir un témoignage palpable qui va toucher ton entourage, les membres de ta famille, tes proches, pour que cela les amène à se convertir. Tẽnd yaa bũmb tõnd sẽn togd n maan tɩ tõnd zakã yɩ zĩig nebã sẽn tõe n wʋm Wẽnnaam goama zĩig nebã sẽn tõe n bãng sẽn tõe n maan to-to n kolg Wẽnnaam zĩig nebã sẽn tõe n bãng n tõe n maan to-to n paam b sɩɩsã fãagre. Et à cela, nous devons travailler, mettre le paquet à ce que notre maison, notre famille devienne un endroit, un cadre idéal où les gens peuvent écouter la parole de Dieu, peuvent recevoir des prières ou la parole de Dieu qui va les transformer. La rẽndame tɩ tõnd menga rɩng n vɩɩmd bũ-ninga Wẽnnaam gomdã sẽn yaa soabã la tɩ tõnd vɩɩmã lagm n ta sõng ne Wẽnnaam pʋga tɩ nebã yã bõn-kãnga n yaoog n tɩk vɩɩmã kõ a Zeezi. Mais avant tout cela, il faut que nous-mêmes nous ayons une vie qui impacte les autres, c'est-à-dire une relation avec Dieu. De l'amour et cela va être un témoignage pour amener les gens à se convertir. Rẽnd tõnd sẽn na n puk Wẽnnaam nonglmã la Wẽnnaam nimbãan-zoeerã tõnd sũyã pʋsẽ tɩ tõnd yagsa la sẽn pẽb tõndã yã bõn-kãng na n kɩtame tɩ nin-kãensã yasmã lebg n tees Wẽnnaam. Quand nous allons manifester notre amour pour Dieu, notre amour pour le prochain, notre attachement, notre relation avec Dieu, cela va donc toucher notre entourage et les pousser à donner leur vie au Seigneur. Rẽnd tõnd sẽn yaa krist-tẽedbã krist-tẽed fãa zak togd n yɩ wẽnd-doogo sẽn be sakã pʋgẽ. Et chaque famille chrétienne doit être une église dans le quartier. Rẽnd dat yeelame tɩ wẽnd zak fãa sẽn be sakã pʋgẽ n yaa krist-tẽed zaka nebã togd n yã bũmb-beene b sẽn tõe n dɩk tɩ sõng b vɩɩmã dũnika la tɩ sõng baa bab sã n wa yɩ dũni wã. Étant donc une famille chrétienne dans un quartier, notre entourage, tous ceux qui nous observent doivent donc voir quelque chose qui puisse les amener à donner leur vie au Seigneur, non seulement pour cela, mais aussi des éléments qui vont les aider à vivre heureux sur la terre et après vivre dans l'éternité avec Dieu. La bõn-kãens fãa ka tõe n maane tõnd ned kam fãa sã n ka vɩ wa Kirist sẽn vɩɩm dɩka Kirist mamsg ye. Et tout cela ne sera possible si nous-mêmes nous n'avons pas un bon témoignage. Nous ne devenons pas des imitateurs de Christ. Tõnd sã n vɩɩmd wa Kirist tõnd zagsã na n lebga wẽnd-doogo. Si nous vivons comme Christ, nos familles deviendront des églises. Bɩ Wẽnna sõng maam la yãmba. Que Dieu nous aide tous. Tɩ rũndã lesoŋã tõnd sẽn le wʋma Que la leçon que nous avons entendue aujourd'hui, bɩ tõnd dɩk bõe ninga tõnd sẽn wʋma ninga no-kẽndr zugu. Que nous puissions mettre cela en pratique. Mam zakã pʋg tɩ pʋʋsg sã n da ka be. S'il n'y avait pas de prière dans ma famille, Mam zakã pʋg tɩ Wẽnnaam goamã sã n da ka tara zĩiga. Si la parole de Dieu n'avait pas sa place dans ma famille, Mam yel manesmã sã n ka wẽnd wa Wẽnnaam zaka ned yel-manesem. Si ma vie ne ressemblait pas à un membre de la famille de Dieu, Bɩ m lebg n ges n manege tɩ mam zakã tõe n yɩ wẽnd-doogo. Que je puisse revoir et corriger pour que ma famille devienne une église. Tɩ nebã sã n yã maam bɩ b yã Kirist yalẽ wã mam pʋgẽ. Quand les gens vont me voir, qu'ils voient en moi la nature de Christ. Nebã sã n kẽ mam zakã pʋgẽ bɩ b yã Kirist yalẽ wã mam zakã pʋgã. Quand ils vont rentrer dans ma famille, qu'ils puissent voir la vie de Christ. Bɩ Wẽnna sõngdo tɩ d sɩd dɩk ninga no-kẽndr zugu tɩ tõnd zagsã tõe n yɩ wẽnd tɩ Kirist sẽn na n tũnug n fãage tõnd sagsã tõnd buudã la neb nins fãa sẽn pẽ tõndã. Que Dieu nous aide à mettre cela en pratique pour que ceux qui nous entourent, que ce soit dans le quartier, dans notre village ou ceux qui sont avec nous puissent voir cela et donner leur vie au Seigneur. Tõnd lesoŋã baasda ne sokd sã yiibu. Nous avons deux questions à la fin de la leçon. Pipi soaba yeelame Wẽnnaam saagrã pʋgẽ zaka yaa bõe? Dans le plan de Dieu, qu'est-ce que la famille? Tɩ yiib soaba yetẽ f na n maana wãna tɩ f zaka yɩ wẽnd-doogo? Deuxièmement, comment faire de sa famille une église? Maam la yãmb sã n wa leok sokd kãensã n sɛ. Lorsque nous arrivons à répondre à ces questions, bɩ d rɩk tõnd sẽn leok bõe ninga wã n ninga no-kẽndr zug tõnd zakã pʋga. Mettons en pratique les réponses que nous aurons données à ces questions-là dans nos familles. A Zeezi Kirist sẽn yaa tõnd fãada maasmã yĩnga. Au nom de Jésus, notre Seigneur et Sauveur. Wẽnna ning y fãa barka. Que Dieu vous bénisse. Amen. Amen.